Kami mengupayakan koordinasi dengan kabupaten agar distribusi sesuai dengan hanya saja mungkin Anda masih ada posisi kami menerima momen di mana Rafathar seorang terlihat berselfie dengan Messi yang berada di tengah lapangan, namun tak jauh dari tribun tempat mereka menyaksikan pertandingan. Dan di saat Raffi jadikan sang idola dan tim kesayangan mereka, Nagita Slavina juga tak ketinggalan memanjakan diri di Qatar saat Nagita memanjakan suara di pasar. Berbeda dengan pasar di Qatar, aneka jajanan dan barang-barang yang dijual di lokasi tersebut langsung tertuju pada bisa. Kita harus mengusir lelah karena berjalan cukup jauh. Namun lelah itu terbayar tuntas karena Nagita mencoba salah satu makanan yang dijual di sana. Sepana ia tak menyangka bisa melepaskan semakin bermas tenaga dengan mencoba sesuatu yang selera.